Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Wat soe mir an der Klass? Formuléiert d'Sätz am Imperativ, vergiesst d'Ausrufezeechen net. Hannert all Saz, oui, à la, derrière la phrase, à la fin de la phrase. Merci Myriam, jo. Sou, also den Handy net am Test benotzen an dat ass dir oder dir, also Héiflechkeetsform. Benotzt den Handy net am Test an dann d'Ausrufzeechen. Sou. Tata, bravo. An den nächsten. Sinn der 16, sinn der vill, ne? Haalt op mat schwätzen. Äh, cessez de parler. Ulla, haalt op mat schwätzen. Wat hunn ech dann do falsch gemaach? Hal op mat schwätzen. Ah, dat geet natierlech och. Haalt mat schwätzen op. Ja. Haalt mat schwätzen op. Oder haalt op mat schwätzen. Haalt mat schwätzen op. Ja, richteg. Déi zwee si richteg, menger Meenung no. An dann méi haart schwätzen. Do schwätzt méi haart. Parlez plus fort. Sou. Ah, bravo. Du, also lo, hëllef mir. Soss wier et hëlleft mir, mee hei ass hëllef mir. Ja, hëllef mir. Bravo. Ah, du komm mat Zäit. So. Richteg. Erakommen. Kommt eran! Ja. Bravo. Ah, dat ass och erëm en trennbart Verb. Maacht d'Fënster, la fenêtre, op. Ja, sou. Maacht d'Fënster op, wann ech gleeft. Bravo. An do de Géigendeel, maacht d'Dier zou. D'Dier, c'est la porte. Net d'Déier, ça c'est l'animal, an deier, ça c'est cher. Maacht d'Dier zou, wann ech gleeft. Ah, do ass et den Du, dann ass et esou. Maach d'Dier zou. Jo. Gëff elo den Test of, rends ta copie. Sou. Jo, gëff elo den Test of oder gëff den Test elo of. Déi zwou Méiglechkeete si richteg. Okay. An dann äh, roueg sinn. Sief roueg. Sief elo roueg. Tais-toi. Sou. Bravo. An hei äh, lies de Saz. Lis la phrase. Ah, ja, sorry, ze séier. Äh, sou ass richteg. Bravo. An dann am Dictionnaire no kuckt am Dictionnaire no. Dat ass och en trennbart Verb. Ech fannen den Imperativ super, also fir ähm, trennbar Verben ze léieren an och fir ganz wichteg Sätz ze léieren, well den Imperativ gëtt enorm vill benotzt. Äh, waart dobaussen. Attends dehors. Wait outside. Waart dobaussen. Ja, 14 vu 16. Äh, ah jo, de Klassiker. Widderhuelt dat, wann ech gleeft. Jo. Äh, interviewt den Noper oder ären Noper. Ja, an déi lescht Fro. Ah, matschaffen, dat ass wichteg. Participer. Schaff mat am Cours. Sou, 16 vu 16. Tata. Ah. Oh. Wetten, dass dat de Feeler war. Da kucke mer eis dat elo nach eng Kéier méi am Detail un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ja, bravo, terminé le quiz. An elo, wat kënnt elo? Super, ganz gutt. Tjo. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.